Helo bawb. Dyma ni mynd. Croeso. Mae hi yn hanner awr wedi saith. A dyma gychwyn noson reit cyffroes. Croeso i ddigwyddiad gaeaf llawn lles. Cassie Wyn ydi fy enw i. Bardd Plant Cymru dros y ddwy flynedd nesaf. A mae rôl Bardd Plant Cymru yn golygu mod i ar hyn o bryd yn cael teithio o gwmpas ysgolion cynradd ac uwchradd ledled Cymru yn ysgrifennu, cerddi, straeon ac yn dyfeisio llwyth o bethau o'r newydd ac yn cael fy sbrydoli gan ysbryd eithriadol ein pobl ifanc. Dwi'n falch iawn iawn o fod yn ymuno gyda fy nghyfeillus Manon Steffan Ross heno yma i gynrychioli y noson yma ac wrth gwrs i ddathlu ein llyfrgelloedd cyhoeddus yng Nghymru. Mae'r fenter yma'n un tu hwnt o bwysig. Mae reit cool. Nid yn unig achos bod y gaeaf yn dymor lle da ni'n arferol yn swatio ac yn edrych ar ôl yn hynna'n ychydig bach gwell. Ond wrth gwrs, mi rydan ni gyd fel planed ac felly fel un teulu anferth wedi profi pandemig ers dwy flynedd, lle mae'n iechyd corfforol ni, yn iechyd meddyliol ni ac ysbrydol ni wedi effeithio mewn un ffordd neu gilydd. Da ni gyd wedi cael yn herio mewn rhyw ffordd neu gilydd. Y mae'r fenter yma, menter gaeaf llawn lles, yn awyddus i'n hatgoffa ni o'r ffordd y gall lyfrau, felly, drawsnewid yn ffordd ni o weld y byd, ac yn hynny o beth, trawsnewid yn ffordd ni o ddeall yn gilydd a'r holl bethau sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Mae darllen hefyd, wrth gwrs, yn fodd o ddianc, yn fodd o fwynhau, ac o gyrraedd neu gyd dychmygu byw bywyd newydd gyda'r awdur neu gyda'r stori. Ac yn arwain o hynny, mae Manon Steffan Ross yma i sôn ychydig bach efo ni am sut y gall llyfrau fod yn ffrindiau gorau ni. Dyna eiriad Manon, ac am eiriad hyfryd, sut y gall llyfr rhywbeth sydd, rhywbeth fydden ni ddal yn ymdilo, hefyd gynnig ei hun, gynnig cyfeillgarwch o fath i ni. Felly, i ni gael dod i adnabod Manon ychydig bach gwell cyn cychwyn y sesiwn heno. Mae Manon yn wreiddiol o bentra o'r enw Rhiwlas yn ardal yr Yrru, sydd yn bentra agos iawn iawn i ole dwina'n dod hefyd o bentir Rhiwlas. Ac ar ôl gadael yr ysgol, mi weithiodd Manon fel actores ymchydig, cyn penderfynu codi'r feiro a cychwyn sgwennu. A wyddoch chi be, mi sgwennodd Manon i llyfr cyntaf os dwi'n iawn yn ei llyfrgell leol. A 24 o lyfrau yn ddiweddarach. 24 o lyfrau yn ddiweddarach. A mae henw hi'n gyfarwydd iawn hyd a lled Cymru fel un o'n hawduron mwyaf poblogaidd, ffraith a gwreiddiol i harddull. Gyda un o'r llyfrau'r rheini bosib yn sefyll allan yn fwy na'r lleill o ran yr ymateb a'r cyffro o'i gwmpas o sef llyfr o'r enw Llyfr Glas Nebo. Ac yng nghanol hyn oll, mae Manon dillwydd ei gipio gwobr llyfr y flwyddyn, yn ogystal â gwobr llenyddiaeth i blant, tir na nog, gyda straeon fel trwy'r tonnau, prism, plien, ac yn fwy diweddar, fi a Joe Allen. Heb sôn am ennill cystadleuaeth sgwennu dramau tu ar Eisteddfod Genedlaethol yn ogystal. Ond y cwestiwn mawr i gychwyn y sesiwn yma heno, pa lyfrau ydy ffrindiau gorau Manon? A pham? Felly, Manon, os myni di i chymryd i ofan hyn, ac yn erbyn diwedd y sesiwn, mi fydd gynnon ni gyfle i holi ambell gwestiwn gynnoch chi i Manon. Ac yn y cyfamser, os oes na gwestiwn yn codi, mae croeso i chi deipio'r cwestiwn yna a'i ollwng o tu fewn i'r blwch chat ar wylod y cysylltiad Zoom. Felly, croeso cynnes iawn, Manon, croeso cynnes i chi gyd, a dyma ni'n mynd, felly. Manon, i ti. Di
Diolch o galon i chdi, Cassie, a mae'n neis gweld chdi. Dwi'n wedi gweld chdi ers blynyddoedd, felly mae'n neis iawn gweld chdi fel hyn. A diolch i bawb sydd wedi dod yma heddiw. Dwi'm yn gallu'ch gweld chi yma hyn yn brofiad rhyfedd iawn, ond dwi'n gweld bod chi yna. Bo' yna bobl yna'n gwrando, felly diolch yn fawr i chi am roed eich amser i wrando yna fi hyn yma. Yn siarad am lyfrau a'r ffaith bod llyfrau yn ffrindiau mor dda i fi. Ond dwi'n meddwl, mae'n siŵr bod chi'n gwybod yn iawn am beth dwi'n sôn. Neu falle bod chi ddim, falle bod chi yma heno yn gwylio hwn achos bod na athrawes neu athro wedi dweud bod rhaid i chi, neu bod na ryw riant yn dweud bod rhaid i chi, ac falle bod chi ddim wir yn licio llyfrau. A dwi'n mynd i ddweud chydig bach wrthych chi am pam dwi'n caru llyfrau gymaint, er mwyn i chi falle roi cyfle i lyfrau. Os da chi yn caru llyfrau yn barod, mae werth meddwl am wahanol fathau lyfrau. Dwi'n caru storis. Storis ydy bob dim i fi, ac ers dwi'n cofio, dwi'n gwneud storis i fyny am bob dim. Ddim yn sgwennu nhw lawr bob tro, ond dydwch fi fan hyn rŵan yn eistedd fan hyn. Okay? Dwi'n byw yn Hywyn, yn tre Tywyn, yn Meirionnydd, a dwi'n byw ar y stryd fawr. Felly, mae'r lôn jyst tu allan i'r tŷ, mae'n ffenest fan hyn, mae'r lôn jyst tu allan i'r tŷ, a jyst dros y lôn mae'n sinema, hen sinema, a mae'n eglwys yn fan'na hefyd. A mae'n lôn brysur iawn. A bob dydd dwi'n eistedd fan'na wrth ffenest ac yn gweithio ac yn sgwennu, a dwi'n gweld pobl yn pasio. A dwi'n gwneud storis i fyny am y bobl sy'n pasio. Dwi'n meddwl am y peth, dwi'n meddwl mod i'n neud o, ond dwi yn neud o. Felly weithiau yn eitha rhyw ddim basio efo ci bach, a dwi'n dychmygu, o, lle mae o'n byw, a lle mae o'n mynd ar ci yna, a beth enw'r ci, a pa stori sy'n gynnu fo i ddweud. A wedyn, ellen ai fynd am droi'r siop, a ai weld rhywun yn ffrio, a ddechmygu, o, be maen nhw'n ffrio amdano fo, a ni drio gwrando, a wedyn rhan o'r stori dwi ddim yn clywed, na i neud nhw fyny. Mae hyn i gyd yn rhan o greu stori a mwynhau stori a wneud y byd yn fwy diddorol efo'ch dychymyg eich hun. Wan, efo llyfrau, dwi'n caru llyfrau ers o'n i'n hogan fach a dwi'n meddwl mae'r prif reswm am hynna ydy achos oedd mam a dad yn darllen i fi pan o'n i'n hogan fach. A mae lot o'r llyfrau yna dwi'n mynd yn ôl at nhw rwan. Dwi bron iawn yn 40 oed. Ond mi fydda i yn mynd ymol ac yn darllen llyfrau plant bach yn aml iawn, iawn, iawn. Mae hyd yn oed fy mhlant fy hun. Maen nhw bach yn hen i gael llyfrau llun a stori. Ond eto, dydyn nhw ddim yn rhy hen chwaith, achos da ni gyd yn gallu mwynhau pethau. Faint bynnag oed ydyn ni, a pwy bynnag mae llyfr da ni'n meddwl o llyfr di sgwennu iddyn nhw. Da ni fwynhau os da ni eisiau. A dyma y ffrind cyntaf dwi am gyflwyno i chi. Y llyfr yma. Cariad Mam ydy enw'r llyfr yma, fel ydych chi'n gweld. Ac oedd Mam yn darllen y llyfr yma i fi. A mae o am y fam yma, a mae hi'n byw efo i hogyn bach, sy'n fabi toddler bach onadwy o ddrwg. Felly mae'r llyfr i gyd wedi sgwennu mewn odl, a mae'r lluniau'n ffantastig, fel ydych chi'n gweld, ond chi'n gweld mae'r babi ar y to yn swingio fi ar y gola. Mae mam yn cysgu, mae yna luniau yma o'r babi yn sythu mewn y toilet. Math yna beth. Mae o am fama'n trio edrych ar ôl yr ogyn bach yma sydd ddim yn gwrando arni hi. Wan, oedd mam yn darllen o'n i fi lot pan o'n i'n fach ac o'n i'r ffymodd o fo. Achos o'n i'n licio darllen storis am blant drwg. O'n i ofn gormod i fod yn blentyn drwg, ond o'n i'n licio clywed storis amdano nhw. Ond rŵan, dwi bach yn hun, fel ydych chi, a dwi'n siŵr bod gennych chi gyd lyfrau ydych chi'n cofio pan ydych chi'n fach, a falle mam neu dad neu athrawes yn darllen llyfrau i chi. A ydych chi'n meddwl, ydych chi'n sbio yn ôl yn ôl, ydych chi'n meddwl, o, dwi'n cofio yna, dwi'n cofio'r llun yna, dwi'n cofio'r geiriau yna, bit yna, dwi'n cofio. Ond mae'r llyfrau yma yn gallu bod chydig bach, teimlo chydig bach yn wahanol i ni rŵan bod ni'n hun. Achos weithiau dwi'n darllen y stori yma rŵan, ac yn meddwl, oce, okay, wel,
mae'r fam a'r plentyn yn byw efo'i gilydd mewn tŷ bach yn y coed. Lle yn union maen nhw, tybed? A pam bod nhw'n byw dim ond y ddau ohonyn nhw a bod nhw ddim tai yn agos? A pam bod yr hogyn bach mor ddrwg? A be fydd yn digwydd i'r hogyn bach pan mae o'n tyfu fyny? A dwi'n creu'r storys ychwanegol yma fy hun, felly mae llyfr yn fwy na jyst un stori. Llyfr arall dwi'n cofio, o pan o'n i'n iau, oedd y llyfr ffantastig yma. Mae'n rhaid chi ddarllen hwn os ydych chi'n ddarllen yma. The Iron Man ydy enw'r llyfr yma. Mae The Iron Man yn lyfr gan Ted Hughes, am y dyn mawr haear yma sydd yn ddangos un diwrnod. Ond y rheswm mae hwn yn anwyl iawn i fi, ydy bod fy athrawes i wedi darllen hwn i ni fel dosbarth pan oeddwn i'n blwyddyn 5. Pan o'n i'n blwyddyn 5 yn ysgol Rhiwlas, nath Gwenno Jones fy athrawes ddarllen hwn i ni, a nes i wirioni'n lan arno fo. Wel, mae hwn yn lyfr, allas o'n i ddim wedi mynd amdano fo yn wreiddiol. Achos adeg yna, o'n i'n licio un math o lyfr. O'n i'n licio storys am genod fatha fi. A falle o'n i'n licio tipyn bach o romans yma. Falle stori am genod yn ffrio fo'i ffrindiau yma, math yna o beth. Ond oedd hwn yn lyfr hollol wahanol a nes i feddwl, o, nes i wir fwynhau hwn. Felly os dwi'n mwynhau hwn, allas so o'n i'n mwynhau lot o wahanol fatha o lyfrau. Un arall, a dwi'n siŵr, dwi'n gwybod byddwch chi'n hollol gyfarwydd efo gwaith y dyn yma ar ôl dal. Ynda, fy ffefryn. Dyma fy hoff lyfr yn y byd. Boi. Ond hwn, a dim hwn ydy'r unig gopi. Ond mae The BFG yn un o fy ffrindiau gorau i yn y byd. A na i ddweud pam. O, pan o'n i'n saith oed, oedd fy mam yn disgwyl babi. Yn disgwyl fy mrawd bach, Iwan. A un noson, oeddwn i wedi mynd allan, a nath mam ddechrau cael poen yn ei bol, ac oeddwn i'n gwybod bod y babi ar ei ffordd, oedd y babi wedi ddod, ac oeddwn i'n gyffrau gyd. A nath mam, cyn iddi hi fynd i'r sbyty i gael Iwan fy mrawd, nath hi roi y llyfr yma i fi. A dwi'n meddwl am hynna bob tro dwi'n darllen y llyfr, a mae'n un o'r rhesymau pam bod y BFG mor anwyl i fi. Ydy mae'n clymu fewn efo stori fi, efo stori o mywyd i fy hun. Boi, fel o'n i'n dweud, dwi jyst i dotio at boi. Achos stori plentyndod ydy o, ond mae'n stori wir, mae'n stori fo go iawn. A mae hwn yn rhywbeth sy'n werth meddwl amdano fo hefyd, ydy mae'ch straeon chi gyd yr un mor ddiddorol ac unrhyw beth gawch chi mewn llyfr. Meddyliwch chi am beth sydd wedi digwydd i chi heddiw yma. Dwi'n ni'n lle ydych chi wedi bod heddiw, ond allaf bod chi wedi bod i'r ysgol. Okay, felly, dydwch bod chi wedi mynd ar y bws i'r ysgol heddiw yma, a bod chi wedi cyrraedd yr ysgol a bod chi wedi mynd i'r wers, ac allai bod chi'n ffeindio'r wers mae'n anodd heddiw yma, yn anodd ofnadwy. Ond mae yna rhywun arall yn y dosbarth yn ffeindio fo'n hawdd ofnadwy. Ond sut mae hynna'n neud i chi deimlo pan dych chi'n ffeindio fo'n anodd a maen nhw'n ffeindio fo'n hawdd? Ac oes na rhywun yn y dosbarth sy'n neud chi deimlo bach yn anghyffyrddus allai, neu os na ffrindiau da iawn, neu allai bod chi'n ffansio rhywun yn y dosbarth, neu allai bod chi ofn rhywun yn y dosbarth, neu'n ofn athron neu athrawes, neu ond yn rhaid y wers i hun, mae'r straeon yma i gyd mor ddiddorol. A dyna di'r peth sy'n wych am boi, ydy bod rôl dal wedi gwneud y straeon bach yma yn bethau arbennig, arbennig, arbennig. Dwi wedi darllen boi bob un blwyddyn ers y tro cyntaf i ddarllen o pan o'n i'n 8. Felly dyma i chi 29 o flynyddoedd. Waw i, mae yna lot yn dydy. Weithiau dwi wedi darllen o fy mhlant, ond dim yn ddiweddar. Un peth sy'n ofnadwy bwysig efo llyfrau ydy pan dych chi'n darllen llyfr, mae gennych chi'r hawl i ffeindio pobl sydd fel chi yn eich llyfrau. Felly, os da chi yn pigo llyfr i fyny,
ac isio gweld rhywun sydd allan edrych fel chi, neu'n teimlo fel chi, neu mewn sefyllfa debyg i chi, neu falle sydd just yn yr un math o feddwl, efo'r un math o feddwl â chi, mae gennych chi'r hawl i gael hynna yn eich llyfrau. A da chi'n gallu chwilio am y llyfrau yna sy'n cynnwys pobl fel chi. Does o ddim digon ohono nhw bob tro. Ond dyma lle mae llyfrgelloedd yn dod i fewn iddi, achos mae llyfrgelloedd yn wych rwan. Mae rhaid i gyfadda, pan o'n i oed chi, do'n i ddim yn defnyddio lot ar y llyfrgell, achos do'n i ddim yn byw mewn tre, o'n i byw mewn pentra, ac oedd o'n draffarth i fynd i fewn i'r dre, a cael y llyfr yn ôl ar amser, ac oedd o'n Ond mae pethau gymaint yn haws wan, achos da chi'n cael benthyg llwythu o lyfrau ar un go, a da chi'n gorfod mynd yn nhw'n ôl am amser hir, da chi'n cael cadw nhw adra am amser hir. Felly os da chi eisiau, dwi'n meddwl bod lle dwi'n byw, dwi'n cael benthyg deuddag llyfr, a dwi'n cael benthyg nhw am tair wythnos rhywbeth fel yna, dwi'n siwr iawn maet. Dwi'n wastad yn mynd yn ôl yn gynt na dwi'n fod i, achos dwi'n mynd trwy ddyn nhw'n rhys sydyn. Ond efo llyfrgell, un o'r pethau gwych ydy. Gwch chi ddewis yn union beth ydych chi eisiau, a gwch chi gymryd risg. Wan, ella, bo chi, fel fi, yn licio darllen llyfrau stori. Oce, okay, ydych chi eisiau stori dda, ydych chi eisiau nofel am bobl ifanc, neu falle bo chi licio sci-fi, am ryw fwyst filod, neu am aliens, neu beth bynnag, yna llyfrau am bildroed, am chwaraeon, beth bynnag. Ond, efo llyfrgell, da chi ddim yn talu am y llyfr. Da chi'n cael benthyg be bynnag yn y byd da chi eisiau sydd yn o'r llyfrgell yna. Felly, hyd yn oed os da chi licio nofel, alla bod chi'n meddwl, o, ond alla swn i licio llyfr o gerddi. Alla swn i licio yna. Felly, fedra i jyst benthyg o. Cos dwi'n licio fo, dwi'n mond yn gorfod allan 5 tudelen, a dwi'n mod jyst dwi'n mynd allan yn gweddill. Dwi'n gwybod bod mod i ddim i fod i ddweud hyn. Ond dwi'n mynd i ddweud anyway. Os ydych chi ddim yn mwynhau llyfr, ydych chi'n mynd gorau ddarllen o, ydych chi'n mynd gorau orffen o, dwi ddim. Dwi'n mynd o, a dwi'n gwneud dwi'n job i. Weithiau na i ddechrau llyfr a meddwl, o, dwi'n gwybod bod y llyfr yma i fod yn dda, mae pawb yn rili mwynhau, a mae pawb wedi dweud, o, mae anon i wedi wirioni efo'r llyfr yma. Ond dwi'n meddwl, off, ar ôl rhyw benod, os dwi'n mynd mwynhau o, dwi'n meddwl, o, dwi eisiau darllen achos bod fi'n mwynhau rhywbeth. Dwi'n eisiau darllen achos bod fi'n teimlo bod rhaid i mi. Felly dwi'n jyst yn rhoi dynol ar y siwf. A dyna dy'r peth gret am lwrgell. Gwch chi wneud yna. Dwi wedi dechrau yn ddiweddar darllen pethau ffeithiol. Wan, o'n i'n sôn mae gen i blant, dau o fechgyn sy'n gen i. A maen nhw yn 16 ac yn 12. Ac o'n i'n teimlo yn ofnadwy o drist, achos dydy fy hogiau i ddim yn mwynhau darllen storis. Dydyn nhw'n mwynhau darllen storis o gwbl, a dwi wedi darllen iddyn nhw ers oedden nhw fach, a dwi wedi darllen nofel iddyn nhw, a maen nhw'n iawn yn nhw, os dwi'n darllen iddyn nhw, ok, na nhw'n rando ish. Ond go iawn, dydyn nhw ddim yn licio darllen storis. Mae hynna'n ok. Peidiwch â gadael i neb neu chi ddim yn mael, neu i deimlo bod chi ddim yn glyfar os da chi ddim yn mwynhau darllen storis, achos mae yna lwythi o hanol fatha o lyfrau ar gael. Mae jyst yn fatar o ffeindio'r un iawn, ac yn y llyfrgell ydy'r lle i ffeindio'r un iawn, achos mae gennych chi silffoedd a silffoedd a silffoedd o bethau sydd ddim yn storis os mae ddim dyna da chi eisiau. Mae gennych chi silffoedd o lyfrau am sut mae injans yn gweithio, neu pêl droed, neu anifeiliaid, neu y ffordd mae'r meddwl yn gweithio neu wyddoniaeth neu beth bynnag ffeindio'r un iawn a edrych o gwmpas chydig bach. Nes i ffeindio y llyfr yma. Minecraft. Wel, mae'n beth sydd ddim yn gallu gweld chi achos dwi, os foswn ni, swn i'n gofyn i chi faint o'n chi sy'n chwarae Minecraft. Mae fy hogiau i yn licio Minecraft, a dwi'n licio Minecraft. Bob dolig, dwi'n cymryd un diwrnod o fy ngwylio dolig i chwarae Minecraft drwy'r dydd. Okay. Ond dwi wedi ffeindio'r llyfrau yma, sydd, a mae hein ar gael yn Gymraeg hefyd, maen nhw yn dysgu chi sydd i adeiladu pethau ar Minecraft a sydd i greu stwff ar Minecraft. Dwi'n meddwl bod nhw'n briliant, a da chi'n gallu cael llyfrau fel yma am lwythio wahanol gemau cyfrifiadurol.
dwi'n meddwl bod Minecraft a games fel yna, mae'r un fath a creu stori, achos da chi'n adeiladu byd bach eich hun yn union o'r un ffordd, a dwi'n adeiladu byd bach yn hun pan dwi'n sgwennu. Ond i'n sôn gyna am mor bwysig ydy o bod chi'n gallu gweld eich hun mewn stori. A pan o'n i tu ar un oed â chi, o'n i'n darllen lot o lyfrau Americanaidd, achos oedd llyfrau am genod o'r un oed â fi. Yn tuedd i bod yn lyfrau Americanaidd gyn awduron fatha Judy Blum a Paula Danziger, ac o'n i'n caru'r llyfrau yna, dwi'n dal i wneud. Ond nath o ddau awdur newid y ffordd o'n i'n teimlo am lyfrau Cymraeg, sef Gareth F. Williams, nath o sgwennu llyfr o'r enw O Ddawns i Ddawns, a mae o'n llyfr i bobl fatha 40 a chdi bach yn hun, wedi osod ym Mhorth Madog. A mae yna beth eitha anodd yn digwydd yn y llyfr yma, ond oedd y ffordd oedd pobl yn siarad a'r ffordd oedd pobl yn byw yn teimlo fel fy mywyd i ar bobl o'n i'n abod allai o'n i'n byw. Ac oedd o'n anhygoel achos nes i fel, wow, mae bobl yn sgwennu am bobl fatha fi. Dwi'n cyfri, dwi yma a dwi werth sgwennu amdana fi ar math o dwi'n byw. Ond hefyd yr awdures yma, Irma Chilton ydy hanw i ar dyma Mochyn Gwydr, na fel nath i sgwennu, a Fusey Bear. Wna efo Fusey Bear, mae hwn briliant o lyfr. Mae o am yr hogyn yma sy'n ffeindio byd cyfa lawr cefn i soffa. Felly mae'n fath creaduriaid yn byw lawr cefn i soffa. Mae o'n anhygoel o beth. Ac efo'r llyfr yma, unwaith eto, ni'n gweld oedd nhw'n siarad fatha fi, sgynna i ddim byd lawr cefn yn sofa yn anffodus. Ond oedd y ffordd oedd nhw'n siarad efo'i gilydd a'r byd oedd nhw'n byw yno fo yn teimlo mor gyfarwydd i fi, nes i wirioni. A mae lwythio lyfrau Cymraeg fel hyn rwan, os da chi'n edrach amdano nhw, neu falla'n gofyn i athro neu athrawes, neu lyfrgellydd, os yna lyfrau da chi meddwl na i licio. Mae'n llyfrgell lleol i yma'n hywyn. Fedra i fynd i fewn yna unrhyw dro a dweud, be da chi meddwl? Os o beth i fewn da chi meddwl os o'n i licio? A na nhw ofyn, wel pa fath o beth ti licio darllen fel arfer? A na i dweud, a na nhw ffeindio rhywbeth i fi bob tro. Dyn nhw'n i'n chael iawn bob amser, ond mae'n wir werth gofyn. Wan, i fi, mae'r llyfrau yna i gyd yn ffrindiau mor. A dwi wir yn eu caru nhw. Dwi wir yn eu caru nhw. Mae'n hun llawn llyfrau. A llwyth o'n nhw dwi heb ddarllen eto. Ond dwi dal yn meddwl, o, mae rai fi gadw'r un yna. Achos dwi'n gwybod fydd hwnna'n ffrind i fi pan dwi angen iddo fo fod yn ffrind i fi. Mae'r llyfrau yma i gyd yn matcho gwahanol a degau o mywyd i lle dwi angen pethau. Fatha, mae stori BFG yn un sôn amdano. Mae hwnna'n ymwneud efo cariad. Mae'n stori am gariad. Mae Iron Man yn stori pan dwi'n teimlo chydig bach yn anobeithiol a pethau'n teimlo chydig bach yn dywyll yna i honad yr llyfr dwi'n licio. Cariad Mam, y llyfr cynta, nes i ddangos i chi fanna. Hwna'n lyfr hiraethus hyfryd, dwi wrth y modd efo fo. A mae yna lyfr hefyd, a swn i wrth y modd yn sgwennu'r math yma lyfr yn Gymraeg, achos dydy'r llyfr yma ddim ar gael yn Gymraeg eto. Ond mae hwn yn lyfr pwysig i fi ac yn ffrind da iawn. Ac unwaith eto, llyfr i blant ydy hwn. Ond nes i ddim darllen hi, nes i ddim ei chael hi, nes... Wel, tan 5 mlynedd yn ôl. A dyma hi'r llyfr. Michael Rosen's Sad Book. Mae o'n llyfr am Michael Rosen, yr awdur, y bardd a'r arlunydd. A mae o'n sôn am fod yn drist, mae'n sôn am y teimlad o fod yn drist, pam mae o'n teimlo'n drist, sut mae'n teimlo, be mae'n neud pa mae o'n drist. A tan i fi ddarllen y llyfr yma, nes i ddim meddwl, o ia, dwi angen llyfrau i ddeitha fi bod o'n okay deimlo fel hyn weithiau. Felly gobeithio fyddai'n sgwennu y math yna o lyfrau. Dwi yn sgwennu llyfrau am yr un rheswm a dwi'n darllen llyfrau. Felly, i gael nhw yn ffrindiau i fi. A mae bob llyfr dwi wedi sgwennu yn ffrind agos, yn ffrind mynwesol i fi. Am wahanol rhesymau. Felly, os dwi'n mynd all rhywbeth
rhywbeth sy'n digwydd yn y byd, neu os ydy rhywbeth yn brifo fy nheimladau, neu os dwi'n hapus iawn iawn iawn, neu os dwi ofn rhywbeth, neu sgwennu amdano fo. Neu ddim sgwennu amdano hi, neu roed yr teimlad yna i gymeriadau dwi wedi creu. Ond dyna fy ffordd i. A yn fwyaf diweddar, dwi wedi sgwennu'r llyfr yma. Fi ac Aaron Ramsey ydy'r llyfr yma. Dwi wrth y modd efo pêl-droed. Ac o'n eisiau sgwennu am Aaron Ramsey, achos o'n i wedi sgwennu llyfr y blaen am Joe Allen, lle o'n i'n meddwl o'n ei gario ymlaen, o'n i sgwennu llyfr am Aaron Ramsey. Ond beth ddigwyddodd efo'r llyfr yma oedd o'i fod am yr Euros, ond nath yr Euros ddim digwydd y flwyddyn honno achos Covid. Felly o'n i wedi sgwennu'r llyfr, a nes i oedd deletio'r llyfr i gyd, achos oedd o ddim yn ei synwyr dim mwy, achos bod yr Euros wedi canslo, a nes i sgwennu hwn. A sa chi'n darllen hwn ac yn gweld, o iawn, llyfr am bêl-droed ydi o, mae'n llyfr am dad a mab yn cicio pêl ac yn mwynhau gwylio pêl-droed, ond go iawn, mae o'n ymwneud â pethau fel ffrindiau a perthynas tad efo mab a lot o wahanol bethau o fewn y llyfr yma. Do'n i ddim yn gwybod sut o'n i'n teimlo amdano nhw ar y pryd. Felly i fi, mae fy llyfrau i fy hun wedyn yn mynd yn ffrindiau fi. A dwi wir yn gobeithio bod gennych chi llyfrau hefyd lwyth o lyfrau sy'n ffrindiau i chi. Dach mae be dwi wedi malu awyr am jyst iawn i hanner awr rwan. Mae'n rhyfedd iawn achos bod fi'n gweld gwynaf neb. Felly, alla bod chi'n amser. A mae'n bach gwestiwn beth sy'n meddwl, Cassie. Syniad dda. Diolch fawr iawn i ti, Manon. Dwi'n teimlo mod i wedi dysgu gymaint ac wedi cael ysbrydoli o'r newydd. Yn enwedig y ffordd oedda ti'n siarad am y llyfrau, oedda ti bron iawn am chydig eiliadau'n troi mewn i blentyn dy hun oedd na rhyw brwdfrydedd newydd yn dylygydd dy. Ac mae yna lyfr wrth yn ymyl i'n fan hyn sy'n atgoffa fi o chydig o'r llyfrau fi sy'n rhestru. The Boy, The Mole, The Fox and The Horse. A dwi'n ymwybodol bod hwn wedi gyfieithu i'r Gymraeg yn ddo. Yndi, yndi, mae o'n gyfieithiad hyfryd, hyfryd. Gan Mereri Topwood, ie? Ie. Hyfryd iawn, a mae hwnna eto'n lyfr sydd yn sôn am yr hemosiynau ni, sydd yn rhywbeth hyfryd iawn i weld mewn llyfr. Felly mae'n ambell gwestiwn wedi dy gyrraedd di, Manon. A'r cwestiwn cyntaf fan hyn, yn yn blwch chats ni, ydy cwestiwn gan Claire yn dyholu di, beth yw dy hoff lyfr gan Roald Dahl? Oh boy. Heb os na gawn i ddau, de, dwi yn caru boi. A dwi'n methu, dwi'n siŵr iawn pam fod o'n golygu gymaint i fi, ond mae bob un gair o'r llyfr yna yn cyffwrdd fi mewn ffordd sa ddim byd arall yn gwneud. A chydig flynyddoedd yn ôl, oedd gennau gyfarfod yng Nghaerdydd yn Llandaf, a nes i fynd i chwilio am banad y goffi cyn y cyfarfod. A dwi'n mwyn gwybod os da chi wedi ddarllen boi, mae yna ran yn boi, lle mae'r oldal yn hogyn bach, achos mae o'n dod o Landaf, a nath nhw fynd i siop Ferins, siop Dada neu siop Losin, a roed llygoden fawr yn un o'r jars Losin, achos oedd yr hen ddynas yn gweithio yn gas o'n nadwy efo nhw. A nes i fynd i chwilio'n banad, ac oedd yna plac ar wal y caffi yma yn dweud mae hwnna oedd siop Losin yn boi, ac wir oedd o'n i bron y crio, o'n i just yn meddwl, oh, fama oedd o. Dwi'n meddwl bod o'n anhygoel o lyfr. A be fysa ti'n deud ydy dy hoff lyfr yn y byd i gyd os gyd i ddewis un gan unrhyw awdur? Dwi'n gwybod bod hyn yn asod boring, dwi'n casi. Ond yr un atab. Yr un atab? Yr un atab, boi. Ti'n dy fod gyda boi. Dwi'n. Sicr dyna fyddai wneud ar ôl y sesiwn hynno, fyddai'n mynd yn syth ati i brynu boi. Mae yna lot fawr o gwestiynau yn yn cyrraedd ni yn fan hyn. Un gan Lowry yn gofyn pwy ydy dy hoff awdures? O, mae yna'n gwestiwn da. O, peth sy'n anodd ydy, mae gennau lot o ffrindiau sy'n awduron. Felly os dwi'n dweud un ohonyn nhw, fydd y lleill yn dweud o, pam ti'n dewis fi. O'n i'n sôn gyna am Irma Chilton,
A dwi'n meddwl bod Irma Chilton, os ydych chi'n wedi darllen ni llyfrau hi, maen nhw'n eitha hen. Ond o'n i'n sôn am Fiwsi Bef o'r hogyn bach, ffindio byd, ti olyw soffa, a mae mochi'n gwydr. O, oh, na'n gred. Mae y ferch yma, mae hi'n neud ffrindiau efo'r boi yma, a mae hi'n ddim yn drin o'n iawn, a mae'n gwybod bod hi ddim yn drin o'n iawn. A dwi'n meddwl bod Irma Chilton yn un o'r awduron yna. Da ni ddim yn siarad digon amdani hi, achos dwi'n meddwl oedd hi'n wych. Irma Chilton, dyna enw i ni gyd i gofio felly. A gawn ni at gwestiwn gan Elfed nesaf. Wyt ti wedi darllen Harry Potter a be wyt ti'n feddwl ohono? Dwi wedi darllen yr Harry Potter i gyd. Dwi yn hoff iawn o straeon Harry Potter. Ond mi nes i'r camgymeriad o fynd i'r cinema i wylio un o'r ffilms Harry Potter. A dwi'n licio, na i ddarllen llyfr, a wedyn na i fynd yn ôl i ddarllen eto lot. Eithiau. A dwi wedi ffeindio, os dwi'n mynd yn ôl at Harry Potter, yn lle gweld y ffilm yn ymhen o'n i wedi gwneud pan o'n i wedi darllen y llyfr. Fa, pan ydych chi'n darllen, sori, ydych chi'n gweld o ddech, ydych chi'n gweld y cymeriadau, ydych chi'n gwybod, ydych chi'n nabod y lleoliadau. Ond ar ôl gweld y ffilm, dwi'n mynd yn gweld y ffilm, y fersiwn ffilm o'n efo, felly mae'r ffilm wedi sbwylio Harry Potter i fi yn bach. Mae hyn yn ddiddorol ydy, achos mae gennym ni, mae yna arluniadau mor arbennig o fewn llyfrau. Fel ti'n dweud, mae ffilm yn gyfrwng mor wahanol ac weithiau'n gallu amharu ar dy brofiad di o'r llyfr yn ei wreiddioldeb yn dydde. Yndi, a dwi wrth modd efo ffilmiau. Dwi'n meddwl bod ffilms yn gret, ond dwi'n meddwl, o, mae'n bit i wylio ffilm os da chi wir wedi caru llyfr, achos mae'r fersiwn yn eich pen chi mynd i fod fil gwaith gwell na fersiwn rhywun arall. Mae Harry Evans yn holi be oedd dy lyfr cyntaf a hefyd yn gofyn wyt ti eisiau dod i'n hysgol ni i ddarllen gyda ni. Pa ysgol wyt ti, Harry? Pa ysgol wyt ti'n eich enrychioli rhwb bod yn y blwch? Y llyfr cyntaf nes i sgwennu oedd llyfr o'r enw Trwy'r Darlun. A mae o i bobl ifanc, plant un o bobl ifanc, am fyd ffantasi llwyr, lle mae'r brawd a'r chwaer yma yn ffeindio byd hollol newydd trwy lun yn tŷ i nain yn Aberdyfi. A y rheswm nes i sgwennu oedd achos pan o'n i'n ifanc, nes i golli fy mam. A pan o'n i'n cael fy mhlant, o'n i'n drist achos fysa fy mhlant i ddim yn nabod mam. Felly nes i benderfynu swn i'n sgwennu hi fel cymeriad mewn llyfr, achos o'n i'n meddwl, o, mae'n ffordd dda, ond nhw'n gwybod fel oedd i go iawn. Felly mae cymeriad Sian yn digri ac mae'n gry iawn ac mae'n benderfynol a mam ydy hi. Felly dyna pam nes i ddechrau sgwennu hi. Mae hynna mor, mor hyfryd, fel gallwn ni ddod o pethau go wir o'n calonna'n hynna'n mewn i gymeriadau. Mae Ysgol Bro Morgannwg, dyna pwy mae Harry yn ei gynrychioli. A mae yna sawl cwestiwn yma'n hyn gan Ysgol Bro Morgannwg. Mae yna un arall. Faint o amser mae'n gymryd i ti ysgrifennu llyfr, Manon? Mae hyn yn gwestiwn da iawn, achos dwi yn ofnadwy, achos dydwch bod rhywun yn gofyn i fi sgwennu llyfr, na nhw dweud, o, da ni eisiau chdi sgwennu llyfr yma, a roedd o fel, mae gen ti rhyw flwyddyn a hanner i sgwennu llyfr, a na i dweud, oce, iawn, na i fynd o, na i fynd o. A wedyn, na i jyst ddim wneud o. Na i jyst wneud pethau eraill, na i wylio YouTube, a na i ddarllen llyfr arall, a na i fynd am dro, a na i bla, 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 a malu awyr am hir. A wedyn, dwi'n gorfod sgwennu fo mewn amser byr iawn. Ond fel arfer, mae llyfr yn cymryd tua tair wythnos i sgwennu. Ond dwi'n meddwl amdano fo'n amser hir gynta. Felly erbyn yr amser i fi ddechrau sgwennu, mae'n barod i fynd. Wyt ti'n gwybod sut mae stori yn gorffan cyn i ti gychwyn sgwennu'r llyfr? Byth. Felly dwi'n dechrau sgwennu, dwi ddim wedi cynllunio dim byd o gwbl. Dwi'n ffeindio fo'n ofnadwy o boring. Ysdi, os dwi'n ei cynllun neu map meddwl neu rhywbeth fel la, dwi'n colli diddordeb yn llwyr. Felly dwi eisiau'r stori droi allan fel mae o eisiau droi allan yn hytrach na feddwl. Okay, dyma beth sy'n digwydd yn meddwl un o ddair, dwi'n gweithio fel efi o gwbl. Mae lot mwy o hwyl os ydych chi ddim yn gwybod beth sy'n digwydd i fi beth bynnag. Felly i'r criw ifanc sy'n gwrando rwan, os ydyn nhw yn awyddus i sgwennu stori neu sgwennu
sgwennu llyfr i hunan rwydro, yna, does na ddim angen cynllun o'r eidrwydd? Mae rhai pobl yn gweithio fel cynllun, mae rhai awduron yn gweithio fel yna, ond mae yna lot sydd ddim, a dwi'n meddwl allaf bod ni'n anghofio bod yna lot sydd ddim. I fi, y gyfrin ti'n dechrau sgwennu fo, o, mae'n syniad o'n greu, dwi'n mwynhau y bit yma. A wedyn, ar ôl dipyn, mae rhywun yn stuck, a dwi'n ti'n meddwl bod eisiau gair ymlaen am hwn, felly da ni'n rhaid o'n ochr. A dwi'n meddwl, os da chi ddim yn mwynhau sgwennu fo, bydd pobl ddim yn mwynhau darllen o. Felly ewch yn ôl, jyst cymwch cam yn ôl, falle chydig dudalenna yn ôl, neu chydig baragraff yn ôl. A jyst sgwennwch y bit yna eto, tan bod chi'n mwynhau o eto. Achos yr holl bwynt o ddarllen pethau a sgwennu pethau ydy bod chi'n mwynhau o. Pa bydwch yn gwneud pethau da chi'n mwynhau i wneud. Oes gen ti hoff lyfr wyt ti wedi ysgrifennu, a mae'r cwestiwn hwnnw gan Osian? Oes. A mae'n lyfr, does ddim lot o bobl wedi darllen i ddweud y gwir. Mae'n lyfr i bobl, mae'n plant hyn y bobl ifanc o'r enw Prism. A mae ddau frawd sydd yng Ngwyli a'r Ha. Mae mam a dad wedi gwahanu, a mae mam yn meddwl bod y plant efo dad, mae dad yn meddwl bod y plant efo mam, a maen nhw yn rhedeg i ffwr efo'i gilydd mewn pabell ac yn teithio i lawr ar fardir Cymru o Gynarfon i Dŷ Ddewi. A dwi'n licio'r llyfr yna fawr, dwi'n mynd i ddarllen i'r blynyddoedd, felly allas o'n i'n mynd yn ôl, so'n i ddim yn cael. Ond ia, i fi, honna di'r ffefryn. A go Prism felly i lyfr mwy diweddar i ti ysgrifennu, llyfr Glas Nebo. Mae yna gwestiwn fan hyn gan Gwenan. Be oedd dy ysbrydoliaeth di ar gyfer llyfr Glas Nebo? Wel, pan o'n i'n hogan fach, oedd mam a dad yn mynd yn fi yn chwaer i brotestiadau yn aml iawn. Felly, bob penwthnos bron iawn oedd o'n i'n mynd i brotestio am rhywbeth fel arfer efo Cymdeithas yr Iaith, felly gael hawliau i'r iaith Gymraeg. Ond weithio oedd o'n i'n mynd ar brotestiadau ECND, sef Campaign for Nuclear Disarmament, felly yn erbyn pŵer nuclear. A pan o'n i fach, dwi'n cofio bod ofn yn fawr iawn y bysau na rhywbeth mawr ofnadwy yn digwydd i'r byd. Rhyw ryfel, neu bom, neu rhywbeth fel yna. Ac o'n i'n wir yn boeni am hyn yn fawr iawn, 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 a methu cysgu a wedyn yn cael hyn llefa am y peth. A dwi'n meddwl pan o'n i'n hun, nath yr ofn yna ddod yn ôl mewn rhyw ffordd. A felly nes i sgwennu Llyfr Glas Nebo achos oedd gynnau'r ofn ma o'n i'n byw efo ac o'n i'n trio cael allan ohono fi mewn stori. Dyna gwael efo. A mae yna gwestiwn fan hyn gan Hew, Manon. Mae'n gwestiwn reit ddiflewyn ar dafod. Oedde ti'n mwynhau'r ysgol? Oeddwn. Fawr iawn eisiau fynd ysgol Dyffryn Ogwen a Bethesda. Ac ysgol bach o Dwylas. O'n i'n mwynhau'r ysgol fawr, ond do'n i ddim yn sgwennu yn greadigol yn yr ysgol. Do'n i ddim yn trio mewn steddfodau, a o'n i ddim yn neud yna, dweud y gwir. A dwi'n meddwl oedd o lot i wneud efo hyder, o'n i'n teimlo bod fi'r teip yna o berson. O'n i'n meddwl bod yna teip o berson sy'n neud pethau steddfod, a teip o berson sy'n trio'n sefod yr urdd. A nes i adael yna fel fi'n ôl eitha lot, dwi'n meddwl. Achos y gwir ydy, mae unrhyw un yn gallu trio unrhyw beth maen nhw eisiau ac yn gymryd efo unrhyw beth maen nhw eisiau. Mae'r peth, mae'r steddfodau bethau yna i bawb. Dyna ddi'r pwynt yno. Felly, do nes i fynhau'r ysgol yn fawr iawn. Os o'n i licio, os o'n i di allarau cyfle i fynd i'n sgwennu chydig bach mwy. A mae yna gwestiwn yma'n hyn gan Sophie, ac gan ystyried efo ti wedi sgwennu gymaint o lyfrau eisoes a tîm hyd yn oed wedi cyrraedd y 40 eto, mae Sophie'n holi cwestiwn, be fysa ti'n hoffi ei sgwennu amdano nesaf? Oes gen ti bethau ar y gweill? Oes yna lyfrau ar eu canol ar hyn o bryd? Oes, mae yna un dwi'n benderfynol o orffan cyn diwedd ysos nesaf. Felly mae hwnna yn rhywbeth sydd wedi mynd ymlaen los rhy hir. A mae hwnna'n nofel i bobl ifanc. A'i enw hi fydd Powell,
Dwi'n gwybod os dwi fel di ddeud, ond dwi wedi ddeud fan. Ond dwi wedi bod yn yr flwyddyn ddwy ddwytha, dwi wedi bod yn cael llwyth o syniadau gwahanol iawn i bethau dwi wedi sgwennu o blaen. A mae gen i ddwy, dwi wir yn edrych ymlaen i ddechrau sgwennu. Mae nhw'n syniadau sydd wedi dod i fi pan dwi'n cerdded, pan dwi ar ryw fynydd neu ar ryw goedwig a falle. A mae nhw'n straeon falle dipyn bach mwy quirky. Felly ie, dyna dwi eisiau gwneud nesaf. A mae'r cwestiwn ola os na sgen... O, na, mae yna un cwestiwn fan hyn, mae rhaid i gynnwys. Gan Sean Ayanto. Mae hwn yn gwestiwn, da, Sean Ayanto. Be wyt ti'n bersonol wedi adeiladu yn Minecraft? A mae hwnna'n gwestiwn pwysig. Di hwnna'n fril. Dwi'n neud o'n plastau a stwff. Waw. Mae'n fatha pwyp allanofio masif tu fewn a tu allan. Ond hefyd, beth dwi'n gwneud ydi adeiladu llefydd dwi'n abod yn dda. Hefyd, beth sy'n... Dwi'n mwynhau o'n mor fawr ydi. Ysgol fi, Ysgol Dyffryn Ogwen, eisiau iddo fo. Dwi wedi adeiladu Ysgol Dyffryn Ogwen ar Minecraft iawn, ond fatha bod o'n dŷ i fi. So fatha y gym ydi lloft fi, achos gennych chi'r gym mat, so fatha, ond dwi wedi fatha ddeud bob dim. Wow. Felly dyna beth wedi bod yn neud. Mae hynna'n ddiddorol ac am wni felly mae gem Minecraft sydd hi ddim yn rhy anhebyg i sgwennu stori neu lyfr nadu achos creu'r gofod ma a creu'r byd wteg o ti'n sôn ma'n ond bod ti'n adeiladu plastau ag ysgolion ac mae'r hein i gyd yn lefydd hudol fedar rwy'n i gynnwys mewn stori mewn ffordd ydy felly mae'na broses greadigol tu ôl i bob dim does? Mae mor debyg i fi pan dwi'n chwarae Minecraft, neu Lego, mae Lego yn un arall, dwi'n ddigon Lego. Pan ti'n adeiladu rhywbeth, a ti'n creu rhywbeth, mae i fi, dwi'n mynd yn obsessed yn yr un ffordd a dwi'n mynd yn obsessed, ond dwi'n sgwennu llyfr. Ti'n gofod fod e'n golli dyddiau i Minecraft. mi orffennau fo hwn, elfed, wyt ti, sgen ti'n rhyw anifeiliaid anwes ac ydyn nhw'n ysbrydoli ti? Wyt ti di sgwennu rhywbeth am anifeiliaid yn benodol, Manon? Na, dwi ddim, ond ti'n be, oedd gennym ni gath, a nath o'n i golli'r gath yn eitha diweddar yn anffodus, ond dwi wedi sgwennu rhyw fath o ddrama fer i rhyw wefan am y profiad o golli cath. Sut ydych chi, bod chi heb gael y profiad, ond os gennych chi anifail anwes yma marw, mae mor ofnadwy o drist, ond ni ddim yn disgwyl fysa mae mor drist ag oedd o, achos anifail, ond mae o wir yn rhywbeth tor calonis, felly nes gennych ddim anifail anwes eto, ond mae fy mhlant yn haslo fi i gael mwy, felly mae'n gofyn. Dyna ni bosib fi'n arbyn diwedd y flwyddyn, felly. A mae'r cwestiwn ola, gen i, dwi'n meddwl weithiau, ti'n gwybod, mae'r syniadau ma'n dwad at awdur, neu mi rydyn ni'n sgwennu, mae bardd yn sgwennu, neu mae awdur yn sgwennu rhywbeth. O le mae dy syniadau di yn dwad? O ti'n dweud bod ti'n hoffi mynd am dro a weithiau bod hynny'n ysbrydoli syniadau? Ydy'n anodd weithiau cyrraedd pwynt lle mae gen ti syniad sydd yn teimlo'n ddigon da i'w rannu neu syniad sydd yn teimlo'n ddigon cyffroes neu chadarn? Dwi'n meddwl bod o lot i wneud efo hyder a unrhyw syniad mae unrhyw berson gael, mae o yn ddigon da. A fanna dwi'n trio, achos dwi ddim yn bostad yn hyderus iawn efo pethau, dwi'n trio lot o amser yn ama fo hun a'r syniadau dwi'n cael. Ond y gwir ydy, os dyn nhw'n syniadau sy'n eich pen chi, a dych chi ddim yn sgwennu'n lawr, a maen nhw'n sticio, lle dych chi'n dod yn ôl at nhw, ac yn meddwl, o ia, dwi'n cael eu'r syniad yna geisio. Ia, mae hwnna dal yn... Os dych chi'n cofio nhw, maen nhw'n wendig ond da. Felly, i beidio gadael i'r llais bach na i ddweud, ti'n gallu nid o, dwi'n ddigon diddorol. Just anwybyddwch hwnna. Mae'n pointless, dwi'n helpu'n byd. Hyder a mwynhad felly'n themau ac yn negeseuon da ni'n i gymryd o'r sgwrs hyfryd yma
gyda ti Manon, dwi'n teimlo mod i wedi dysgu gymaint am dy broses di fel awdur a fel rhywun sydd yn dychmygu straeon. Felly diolch o galon i ti am damser a diolch o galon i bawb sydd wedi ymuno ni heno hefyd ac am yrru eich cwestiynau draw. Dwi'n falch iawn o weld bod y sgwrs a'r sesiwn yma wedi ychysbrydoli chitha. Felly Manon ymlaen am y llyfr nesaf felly gyda digon o hyder a gwen fawr lydan. Diolch o galon i chi gyd. Nos da. Diolch, Cassie.